muaj ib lub roob nyob rau ntawm khej Phu Pha Nas nyob rau hauv Nplog teb chaws, nyob rau ze rau ntawm sab Phu Hoo khuees Vees Cas na yom. Lub roob no yog lub roob uas muaj dab, uas cov dab no tsis yog tias dab tuag li peb tham tham dhau los, tiam sis cov dab no yog dab xeeb teb xeeb chaw, dab zov thaj chaw ntawd yom. Mas leej twg ua tsis haum mas cov xwm txheej yuav tau tshwm sim rau tus ntawd xwb, thiab nws tsis nyiam kom neeg mus nyob rau ib theeb tsam ntawd. Ces kuv muab coj los tham rau peb mloog seb ho zoo li cas, cov xwm txheej no tshwm sim ua ntu zus los cas rau li cas. Peb sib koom mloog seb zoo li cas na yom. Qhov chaw ntawd nws kuj tseem nyob rau khej Phu Pha Nas thiab. Ntawm ntawd ces peb Hmoob mus ua teb nyob ze ib theeb tsam ntawd na, ces nram sab nram teb nrad ces lawv hu tias khej Noom Kob. Noom Kob no, daim teb Noom Kob no yog ib daim teb nyob rau nram sab qab teb peb Hmoob nyiam mus cog yees rau ib theeb tsam ntawd. Ntawm lub roob ntawd ces yog ib lub roob uas zuag plias xwb na, nws tsis ntse ntse tiam sis mas nws ua ib lub roob zoo nkauj kheej toos na. Lub roob ntawd ces li puag thaum ntuj tsim teb raug los ntawd hais tias lub roob ntawd yog ib lub roob uas yeej tsis muaj leej twg mus nce rau saud li, thiab tau muaj ib co neeg uas nce mus rau saud, nce mus ces yeej tsis pom rov qab los li lawm. Tau npaum no lub xyoo, tau peb plaub caug tsib caug tawm lub xyoo no, mas yeej tsis pom ib tug neeg rov qab los txog rau ntawm vaj ntawm tsev li, mus lawm ces ploj ntsiag to lawm xwb na. Twb los tau li ntawm xya los yim lub xyoo tas los no lawm xwb, ces tseem muaj ib co Nplog lawv mus laij hav zoov caum npua teb, rau qhov tias ib theeb tsam ntawd mas npua teb, me kauv me nas me noog mas ntau tiag tiag na, tsis muaj leej twg kam mus, tsis muaj leej twg mus txog li lawm. Ces cov Nplog nyob rau ntawm ib theeb tsam ntawd yeej tsis tau ntshai tsis paub txog tej pab vam no li. Ces thiaj tseem muaj ib txiv tub na yom, ib txiv tub thiaj tau mus laij rau pem saum lub roob saud. Mus laij los mus ces ntshe muaj nas muaj noog muaj qaib qus ntau hom tsiaj nyob rau saud ces kuj mus tua tua tau ntau yam tsiaj thiab los cas. Ces mus ces cia li tsis pom los tsev li lawm los. Tej me tub me nyuam nyob tom tsev no tos tos leej txiv thiab tus tub hlob mus laij hav zoov los cas tsis pom los tsev li lawm. Ces sawv daws thiaj tau hais rau cov kwv tij neej tsa los yog tias cov kwv tij Nplog sawv daws thiaj li tau, sawv daws thiaj li tau los sib sab laj na, ces tias yuav ua cas no. Ces los txog ib tug txiv hlob Nplog mam li piav rau lawv mloog tias, Au, cas nej tsis sib qhia li los cas? Lub roob ntawd leej twg qhia kom nej mus laij saud no? Lub roob ntawd tsis tau muaj neeg laij rau saud tau ntau niaj ntau xyoo no na, ua cas tseem mus txog nej tsis sib qhia li? Au, tsis tau na, tsis pub mus na, mus los ntshe yuav tsis tau rov qab los lawm. Ua nej txiv hlob nyob ntawm no txiav tu nrho tsis pub nej ib tug mus rau saud na. Ob tug ntawd mus ploj lawm ces kav liam tsis pub mus lawm, mus ces yuav tsis tau rov qab los lawm na. Ces ua tsis tau tes li cas lauj, cov niam tub me nyuam tub se ces quaj quaj cia xwb. Ces sawv daws thiaj li ua muab qhov ntawd tso cia, ces kuj li tau los ntau xyoo tom qab no, ces tseem mas muaj ib txiv tub ne, ib txiv tub mas rov qab mus txog ntawd, mus rov qab mus laij rau saum lub roob saud, mas nkawd yeej tsis paub txog tej xwm txheej no li na. Tus txiv kuj yog ib tug neeg laus tseem tsawv paub tab nqa nyuag ub nyuag no, nqa nyuag xyab nyuag ntawv nyuag ub nyuag no tib ntxiag mus txog ntua ntawm lub roob ntawd. Mus txog ntua xwb ntsia kiag ib theeb tsam ntawd mas ub, tsis pom ib tug nas ib tug noog qhov twg, ib tug me hneev taw qhov twg li na. Ntsia to xwb ntag. Thaum koj nyob tim no mloog mas me qaib qus me kauv me nas me noog mas tshe txi txi txog luag pig puag tim hav roob thiab puag saum ntsis roob tuaj xwb ntag. Nkawd mus txog ces ntsia to xwb na, ces nkawd pw tau ib hmo saud, ces nkawd tias rov qab los tsev, tsis muaj nas muaj noog ces nkawd yuav rov qab los tsev. Thaum kiag nkawd tig kiag rov qab los tsev xwb, los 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 txog kiag nram no, ua cas twb los nram no lawm na, los txoj kev qub nram no na, cas tseem tshwm puag pem tso ib tsob ntoo puag pem xwb. Nkawd mas rov qab ua tib zoo nyeej puag pem lug rau sab puag tom los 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 txog nram no, ua cas tseem nyob rau tsob ntoo ntawd nram hav me ntsis xwb. Ub, nyuaj siab lauj. Ces nkawd ho lug rau sab tod, lug mus sab tod, lug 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 mus txog sab tod ces pom ib khub pob txha neeg na, mas tshuav tej nyuag tes nyuag taw ua dog ua dig, pob txha ua dog ua dig paub phob lab paub hais tias yog tej tes tej taw neeg xwb. Ces nkawd ub poob siab lauj, nkawd poob siab na. Ces ub ua tsis tau li cas, lug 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 sab tod los txog tom no, ces hmo ntawd nkawd rov qab los pw ib hmo rau saud ces ub nyuaj siab lauj. Yawg thiaj li tau thov xyab thov ntawv tib ntxiag hmo ntawd qhav nej ua hib khoom peb nim nplog tag nrho. Tib pliag ntshis xwb, tsaus ntuj zuag nkawd pw kiag, txog kiag ib tag hmo thaum los dag li 12 moos rau 11 moos xwb na, leej txiv tseem ua npau suav hais tias muaj ib tug thaub laus los txog, tus thaub laus ntawd los hais rau tus leej txiv hais tias, Nej tuaj ua dab tsi ntawm thaj chaw no? Kuv tsis tau pub nej tuaj ua dab tsi ntawm kuv qhov chaw no, kuv tsis tau tso cai nej tuaj. Nej tuaj li no mas saib tsis taus kuv, mas nej sawv daws yuav tsum tau los them se tib ntxiag rau kuv. Neb mas tseem xav hais tias tsis tau tua dab tsi li, tab sis ob tug tav los no tau tua nas tua noog, tua tau npua teb tib si, tib si nkawd yeej tsis pauj tsis laig tsis hais kuv ib los li. Kuv thiaj li tsis pub nkawd tawm ntawm thaj chaw no mus, mas nkawd thiaj li tau tuag rau ntawm qhov chaw no lawm. Mas hais li no rau koj na, tag kis sawv ntxov xwb neb cia li rov qab mus tsev na. Koj cov nyiaj cov ntawv cov xyab cov ntawv no koj thov rau kuv, kuv yuav tag lawm os. Ces koj cia li mus tsev na, mus hais rau cov neeg nyob ib theeb tsam ntawm nej kom tsis yeem muaj leej twg tuaj nce rau saum tuaj no, nce tuaj txog zaum no tuag ploj kuv tsis hais pib xoj. Thaum tus nplog sawb sim sawv tsees los xwb ces kaj ntug 5 moos rau 6 moos yuav kaj ntug hnub twb tuaj ci pob tim npoo roob lawm. Yawg thau los tsuag tsuag tag nrho yawg pob xyab coj txhos kiag hlawv tag nrho, thau tag nrho yawg cov ntaub cov ntawv coj los tso tag nrho, muab hlawv tag nrho thov tag nrho rau tus xeeb teb xeeb chaw ntawd. Yawg thiaj li coj kiag yawg tus tub nkawd ob leeg nyeej kiag tawm los, cas nyeej los lug zos lug zos lug mus yij tawm puag nram kwj dej no. Ces yawg thiaj li tsoo hav khaub hav tsuag tawm rau puag pem kev no. Nkawd thiaj li tau los vaj los tsev, thiaj li tau los qhia rau cov neeg nplog los ib theeb tsam ntawd qhia tag nrho cov xwm txheej uas nkawd tau mus ntsib no coj los qhia rau txhua leej txhua tus tag nrho. Tus leej niam thiab cov me tub me nyuam uas thaum ob tug ua ntej ntawd tau mus tuag lawm, mas thiaj li tau los qhia cov teeb meem no rau tus poj niam ntawd mloog ces lawv thiaj li paub tias tuag lawm, tuag rau saum lub roob saud tiag tiag lawm lauj. Ces thiaj li tsis muaj neeg mus rau saum lub roob saud tas, yij ceeb li no los lub roob ntawd tseem nyob, leej twg tawv leej twg xav sim yeej meem mus sim na, seb nws ho zoo li cas. Ho leej twg tsis xav sim los peb kuj sawv daws mloog ua kev paub hais tias muaj tej qhov chaw uas zoo li ntawd thiab rau peb kawm rau peb hnov ua ntu zus los kom peb cov me tub me nyuam mus txog rau qhov chaw ntawd lawm kom xuam xim thiab. Mas ntawm cag roob ntawd cag loj nyob rau pem Phu Hoos li, ntawm txoj kev lij thib 13 ntawd mas muaj ib nqag roob laug saum saud los mas saum kiag los txog kiag saum lub ntsis saud. Thaj chaw ntawd mas yog ib qho chaw uas muaj dab xyw tuag nyob rau ntawm ib theeb tsam ntawd ntau na yom. Lub roob ntawd ces nws ua ib qho kev nkhaus nkhaus no nce txog kiag ntawd ces nqis lias rau puag hauv thiab nce hauv tuaj ces txog kiag qhov nce toj ces rov qab nqis lias rau hauv Phu Hoos no na. Ces thaum yog koj nce hauv Phu Hoos no mus no ces koj mus txog ces nws nqis lias rau qhov no rau hauv, yuav mus nram Vaj Yees los yog yuav mus rau tom Pha Xeem Vos, nqis rau hauv yuav mus Vaj Yees ntawd na. Ces kiag ntawm lub roob ntawd, thaj chaw ntawd yog ib qho chaw thaum ub mas yog ib qho chaw uas yeej muaj dab xyw nyob rau ntawm thaj chaw ntawd, dab zov ntawd thaj chaw ntawd na. Ces neeg mus neeg tsis xuam xim, leej twg ib nyuag tsis xuam xim los yog hais tias ntsuj plig yau xwb no, yuav ua mus txog ces yeej ua tsheb ntxeev rau nram qab ke, yeej lem tsis tau, yeej cia li ntxeev, yeej cia li nrov nrig nphau ntso ces neeg ces tuag tag li, tsis hais tias ntxeev lawm ces yeej tuag xwb xwb li ntag. Mas ntawm qhov chaw no mas muab tham rau peb sawv daws paub kom peb mus txog qhov chaw ntawd peb tau xuam xim, tsis txhob hais lus loj loj. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas muaj neeg ntxeev tsheb rau ntawm ib theeb tsam ntawd tuag coob leej ntau tus lawm, mas peb yuav tau xuam xim mus txog qhov no. Nyob rau ntawm Phu Hoos lawv tias Phu Phab, lub roob Phu Phab no yom. Ntawm Phu Hoos nce kiag lub roob Phu Phab mus txog kiag saud ces lawv yeej ua ib qhov chaw teev hawm rau saud na. Ces peb mus txog ntawm qhov chaw ib theeb tsam ntawd yuav tau tsav tsheb los tau xuam xim thiab, ceev faj tias lawv nkhaus sab tod los los li cas thiab thaum yus mus yus yuav ua tib zoo mus ua tib zoo ntsia tsheb na. Mas cov xwm txheej neeg ua tsheb sib ntxeev, ua tsheb ntxeev thiab ua tej nyuag ntog tsheb los tej tsheb poob qab kev ntawd mas kuv yuav tsis muab coj los tham, tab sis mas kuv yuav coj qhov no coj los qhia rau peb paub hais tias muaj ib qhov chaw zoo li ntawd kom yog tias leej twg los txog rau Nplog teb los yog cov kwv tij nyob rau Nplog teb no mus li cas los txog qhov ntawd tsis txhob hais lus loj loj thiab yuav tau xuam xim me ntsis mus txog mas thiaj li tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim kawm khwb rau peb na yom. Ces qhov no muab tham coj los lus lus coj los xaus no xwb, muab qhov tseeb tseeb coj los tham peb mloog xwb. Ces los xaus li no na, nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tus twg mus qab teb rau qaum teb los kom noj qab nyob zoo, kom hmab txhob daim tes hlua txhob daim taw na yom. Ces zaj no los yog qhov xwm txheej qhov case no ces muab tham coj los xaus li no xwb, ces mam li sib ntsib dua nyob rau saum YouTube no dua tso phooj ywg sawv daws tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Ces zaj no muab tham coj los xaus li no, tham lus lus li no lawm xwb na yom, rau qhov tias yog cov tseeb tseeb ces yeej tsis muaj ntau mus cas li yom, tham qhov tseeb tseeb ces muab tham lus lus no rau peb sawv daws tau mloog xwb na. Ces zoo siab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws.